Tere hommikust ja tere tulemast minu Türgi vlogi. Kallikene, see oli eelmine aasta. Uuesti. Tere hommikust ja tere tulemast minu Rootsi vlogi. Täna õhtul sõidame me Annabeli ja Beatrisiga Rootsi. Sest et homme on seal Tate McRae kontsert ja nii. Aga tänasest päevast üldse alustades siis kõigepealt lähme me tantsakti. On seal Empire Show Pro. Siis tuleme koju, ma hakkan ruttu kodukontorit tegema. Täna on esimene kuupäev, mis teeb seda, et mul on hästi palju asju kontoris vaja teha. Ja ma üritan nii palju pushida, kui ma saan. Siis mingi hetk, ma tean seda kodus, siis mingi hetk ma käin pesus ära. Ja hakkan asju kokku panema, sest mul ei ole mitte midagi koos. Me peame lennujaamas olema ilmselt mingi 10 ajal ja sellist. Nii et, jah, meil läheb 23.30 lend. Vot. Ma ootasin seda päeva, mille ma saan peal trenni võtta röstist kaneli saia. See you tomorrow, bitch! No nii, kell on vahepeal saanud 7. Ma jõudsin just hetk tagasi oma kontoritööga lõpuni. Mul on tegelikult vaja paar asja veel teha, aga kell on nii palju juba, mul ei ole siia maani mitte midagi koos, mitte midagi. Ma peaksin veel pesust läbi käima, peaksin veid tännima ennast. Ja ühesõnaga ma pole üldse prepared, ma tahaks nüüd praegu tüüduda lihtsalt, aga ma kardan tudi mõeda, sest et ma ei tea, ma magasin ju nii vähe ja siis kui ma magan liiga kaua, siis ma ei juba pakkida ja ühesõnaga ma ei tea. Ma korra mõtlen süsteemi läbi, aga jah, sellised lood. Ma tahan veel ruttu koristada viimased asjad ära ja siis kui ma hakkan pakkima, siis ma võtan teid enda taga kaasa. Okei. Kui te küsite, kas ma olen ajahädas, siis jah, olen küll. Aga kuna eelmine kord teile meeldis, kuidas ma kohvrit pakkisin, siis ma pakkin seda see kord ka. Mul travel asjad on siin. Ütlen ausalt, ega tegelikult ma väga ei tea, mis ma sinna peaks kaasa võtma. Põhimõtteliselt kontserti riided, aga kuna mul on selline probleem, et ma ei tea, mis ma kontsertile selga panen, mis ma võin võtma hästi palju asja, sest ma hakkan selle alas valima. Mul umbes mingi visioon on, aga ma ei ole kindel, kas üldse kokku sobib. Nii, vabandust, ma võib-olla natuke siin näitan teile midagi või mida näitab ei peaks. Nii, mis ma panin siia hetkel on siis väike kott ja fun fact. Me läheme siis Rootsi sinna mingi annexet või mis iganes mingi nüüke staadium on. Ja staadion. Ja seal on keelatud igasugused kotid. Including this, et see tehtud nii safe nagu kui vähegi olla saab, ma ei tea miks, nagu kas seal on nii sul terrori oht või ma ei tea, aga seal ei tohi. Ma võtan selle ikkagi kaasa, mitte nagu kontsertil, aga lihtsalt Rootsi. Ma võtsin selle, ma ei tea kui soe seal on, seal välisjakki ka on keeruline ära panna, nii et ma võtsin, noh ma vaatan mis soe ilm on, võtsin selle lühikese bomber jacketi ja siis ütles selle pikema ka, sest et ma ei tea mis ma seal panen. Nii, siis ma natuke olen kokku pannud seda oma väikest vana head kotikest, ma panen selle praegu siia, mul tuleb see kaasa, päässe brillid tulevad kaasa, et ma võin lisada sisse juba. Nii, lähme edasi. Ma panin kokku oma meigikoti, nii et see oli just mul see. Tegelikult ma võib-olla alustan siis sellest, et kõige olulise, mis ma selle selga panen. Mul esimene mõte oli see pluus. Ma tegelikult pean ruttu fake tanniga tegema täna, nii et ma pean ruttu kokku panema, mis fake tanni tegema. Aga ma ei tea, milleks kokku läheb. Ma arvan, et ma võtan selle pluusi nagu lähteks. Et ma tahan seda pluusi panna. Ma siis need ei sobi. Ma ei tea. Okei, ma ikkagi võtan mingi muu brändiga. Ma arvan, et mulle meeldis mingi valge või. Mulle meeldisid suured valged kargopüksid, aga mul ei ole neid. Nii et vaatame. Ma ei tea, ma võtan need valged teksad kaasa, siis ma võtan valge seelikuga kaasa, äkki ma vaibin. Ma ei usu. Ei, ma ei võta seda kaasa. Abi, ma ei tea! Ma võtan need valged püksid ka kaasa. Äkki ma vaibin hoopis nendega. No vaatab. Nüüd mul tuleb meeldeks selline asja, et kuna ma tulen Rootsist tagasi, täpselt nii ma lähen ka otsa UV-si tegema. Siis siia sisse peab mahtuma mul ka minu UV-kostüüm. Nii, et siia.
Niin. Siellä kun mä lähden linnujana. Niin. Lokitangit. Mä vitsi tiedän, että mä teen lokit endälle. Mä jälleen viskan siihen asioon ja perustan, että mä oon pannut. Mä en tiedä. Anna mä panna tää tuusit. To the airport. Ja sen lisäksi, että mä muovat riität. Ota paljon perustan, että mä mitu graadia on rotsis. Siellä on 16 graadia. No peaks jokkama sama. Siia kotiin tuleva rahaa. Hei, vaan lahtelain midagiin. Kuidas? Oi, kui tyttö. Niin. Tää pyrkästi. Skincare. Nõnneks ma pesin just suksed ära ja pikendustega ma olen avastanud, et ei pea üldse nii tihti juksid pesema nagu näiteks ilma pikendustata. Nii et siit väike mõtled ära kellelegi, kes mõtleb pigasi panna. Ei pea nii palju juuksepe saama. Ma lasen ilmselt Simonal võtta juukse lokki asja ka, sest ma ise saa võtta, et UV saaks teha, aga skincare. Ja, nii. Mul tegelikult saab akku tühjaks, nii et vabandust. Ma panen selle tegelikult ise kokku, nii et varsti näeme. Nii, tegelikult mul on mingi 2 minutit aega, asjad on koos ja lähme lõrvema. Let's go, Joosep. Siin on nüüd tulipõis kaks päeva, eks ju? Oli tulipõis, joo, joo, emme tuleb reedile koju. Klassikaline soomlane. Siider. Meie reisime ainult Mersuga. Kuulge, me saime vist elektriauto. Lähme, tüttu. Juhu. See oli nii haige kogemus, ma räägin teile vasti. Tuflid ukse taha. Järvime. Tuflid ukse taha. Äkki me peame käetuma. Nii. Ja mä palun nüüd. Oi. Kurat, ma teen sellega. Jah, tee. Teeme niimoodi. No nii. No nii. Tõehetk. On saabunud. Kus me siis tudume? Kus need prussakad on? Kaks magavad koos, üks magavad. No kulge, ma arvasin, et siin on 3. Kulge, aga päris suur tuba ju. Siin saab isegi tantsida ju. Ruumi on nagu täie. Ma vaatsin, aga prussakad. Aga kus ma käe? Aase. Kulge, reaalselt siin on nagu ühe voodi jagu. Ma võin siin kõige olulisem on vannituba. Oh, let's go. Ma võtan selle. Kuulge, siin on siis külmkapp. Ma võtan selle. Veinid on me külmkappi. Kuule, see on ülinorm. See on see peste. Kuule, siin saab see peste. See on isegi seepi natuke. See on seepi natuke. See on just nii väsi. Kuulge, jumala timmo. Elistasin siis sinna alla numbrile, kuna me tulime hiljem sisse, siis pidime helistama mingile numbrile ja siis sealt pidin veel helistama mingile numbrile, et mingi kõrval hotell laseks mid sisse. Ja siis seletas, kuidas sisse saame ja siis ta vaatas meid kaamerast. Sellepärast, et ta oli nagu seletas ära, kuidas ma selle võtma saan ja siis ta oli mingi now, where your girl, not girl, where your friend is standing behind her. Siis ma olen mingi mida hapsad. Ja siis ta üritas mega pikalt seletada mingist klaasruumist midagi. Ja ma olen mingi, mis klaasruum, mida ta jääb? Ma olen juba nagu, yes, elevator, I want to go now. Ja siis ta mingi, no, no, glass. Lounge area, glass, siis ma lõpuks nägin, mis ta mõtles, siis ta oli mingi yes, you can have breakfast there. Meil ei ole isegi võetud breakfast. Aga we can have it.
ma ei tea , ühesõnaga mulle tuleb ta lihtsalt asja rääkida kellegagi , sest ta lõpus oli mingi . ta tahab seda siin ka kaamera . Oh my god . ta lõpus oli mingi . And one more thing . Our water is very good . So you don't have to boil it . You can just drink it . Haha . ta ütles seda aastat lõpuks . Haha . nii , nüüd me peame tutvuma kohaliku teleprogrammiga . Let's go . tellisime Maci . me lähme Maci tooma . okei , tellisime . igaühel oma , noh . All time . jama , jama . see on meie õhtune programm , siis vaatame õht- , või mis me vaatame ? metsa live pilti . jah . milline imeline vaade . reaalselt me oleme mingi industrial areas . tere hommikust , käes on , käes on , mis päev ? neljapäev . oota , oled sa kindel ? aa , on jah , neljapäev . ja meie suundume hommikust sööma . me lähme otsime Stockholmi pealt mingit sööki , siis me lähme natuke shoppame  ja ega tegelikult varsti ongi kontsert , nii et juhi . eilsest küll allakäik , aga sõidame hommikust sööma , let's go . nii , mis sa just ütlesid meile ? Oot , ma hakkasin praegu mõtlema , mida ma ütlesin . mul on mingi liimälu . et ma ei ole mitte kunagi käinud kuskil suurel kontserdil , isegi nagu ma ei käi Eestis väga kontsertidel . ainult enda kontserdil . uskumatu . jah , et see on mu esimene . me nüüd murrame su kontserdisüütuse . jaa , uskumatu . väga tore . ma ei ole enam . Sitten. Oh, she's a diva. Juhu! Me hotelli , kell on varsti viis saamas , me pidime viieks olema juba staadionil . nii et me oleme õigest tunnikesega ajast maas , sest et little fun fact , isegi Rootsis on ummikud . nii et me sõitsime siia 40 minutit taksoga . nii et me lähme nüüd ruttu sättima ja jooma . ja pessu . Ja siis õnneks see koht on meie hotellist väga lähedal . sa saad näidata , kas need jalalood on alles , teed on alles . vaatame . ikka süstid siin . kuulge sinnapoole . tossude järgi . nii , liigume takso peale ja nii imelik on minna ilma kotita kontserdile . ilma kottideta . ilma kottideta , nüüd me teame , mida mõned mehed tunnevad . ühesõnaga , lähedki lihtsalt kaks kätt taskus . nii imelik . naised ei saa ju niimoodi hakkama . Wow. Me oleme tagasi kontsertilt ja
räägime siis, kus kontsert oli. Esiteks, me ütlesime sinna, siis tahtsime juua võtta midagi. Ja see oli nüüd eraldi 18 plus ala ja võtsime seda siidit. Ja me ei saanud sellega välja. Me pidime selle rutte ära jooma, et üldse mingit head kohta saada. Ja siis me kaalisime seal ja siis me jõudsime lõpuks sinna lava juurde. Me saime suht nagu, ma ütleks, et keskelt ette poole koha. Aga ikkagi laivi ajal ma tundsin, et mul oli kaelba kange, et ma pidin kohalt mingi upitama sealt üles. Ühesõnaga väga raske oli vaadata. Aga soendus esineja tuli kell 19.30. Ja oligi seal kirjast mõte, et 19.30 hakkab soendus ja siis 21.30 saab kontsert läbi, eks ju. Ta lõpetas kell 8 ja Tate tuli, mis kell oli 20.45 või? Reaalselt 40 minut, lihtsalt ootasime nagu. Seisime ja kuulasime mingi traadi asja. Jah. Oi, hits mängis. Ja siis tuli lava lõpuks. Muidu oli tore, ma lihtsalt siis saan aru, et issa, ma ei tea ühtegi lugu. Nagu, tegelikult ma tean lugusi, nagu lookesi või mis igas. Aga ma nagu tundub, et ma olen piisavalt fänn, ma ei tea. Ühesõnaga, need laulud, mis ma teadsin, olid väga toredad. Ja see tantsu osa oli ka üli äge, aga lihtsalt nagu mõnda asja ei näinud, sest nad tegid seda kuskil maas või seal pingi peal ja lihtsalt noh ei näinud. Et nagu ma arvan, et tal on palju potentsiaali teha mingid ägedad showd. Ja. Me kunagi läheks kindlalt veel. Ja ma läheks annaks uue võimaluse tõesti. Ainuke asi, mis mind häirib nii väga selliste kontsertite puhul, on see, et ma tean, et see on hästi palju noori ja noortel on ainuke eesmärk saada hästi palju videosi. Ja siis nad filmivad tervet kontserti ja ma olen lihtsalt nagu, come on babe, sa ei vaata seda videot mitte kunagi. Räägi selle snapi neiust. Oh my god, meil oli täpselt minu ees, oli mingi snapi neiu. Ja esiteks, tal oli kaamera must kogu aeg. Ja ma olen nagu, sul ei ole isegi näha, et seal keegi laval on. See oli lihtsalt valge kogu. Ja siis see reaalselt nagu vahepeal snappis kellegagi, siis vastas kellelegi. Ja kogu aeg see kaamera oli seal püsti. Ma olen nagu, palun, naudi lihtsalt kontserti. Ma ei saa aru, mis värk seal on. Näiteks mulle ei saa, ma tean, et ma tahan nagu vlogi mõttes nagu midagi saada. Et ma võtsin, et mõned laulud tegin nendast paar sekundit klippi ja pole rohkem vaja. Reaalselt. Tahaks ülendajalist olla koha peal in the moment, aga mul on tunne, et tänapäeva noortel on see eesmärk saada võimalikult head videod ja nagu ei, nii. Ja kõige, ma ei ole paljas. Nii. Ja kõige hullem oli see, et kui Tate rääkis mingit stoorit oma südames, nagu et miks see laul on sündinud või kust see laul tuleb, siis inimesed lõugasid sinna vahel. I love you, Tate! Marry me! Oh my god, we're in Stockholm! Nagu mul on see, et rahune maha, et tal on kõrva monitor, ta nagu nii kuulesin. Või nagu, ma ei tea, me ei teadnud pole aega, mis laul hakkab, miks see laul sündis, mitte meegi. Aga muidu selles suhtes oli tore, et see ei just kaasa laulda ja möllata. Nüüd me ootame oma McDonaldsit, mis võrsti tuleb. Me oleme nii halvasti toitunud see reisil, aga I'm sorry, see on vacation. See on oma little kommi ja... fun fact, reaalselt toidupoes ei ole alkoholi. Teadsite seda? Võibolla, ma ei saa aru, kas see oli nagu terve riigi reegel? Ma ei tea, aga me käisime mingis neljast, okei, kahes toidupoes ja mitte kummaski. Ei olnud alkoholi ja siis öeldigi, et selle jaoks on siin eraldi alkoholipood. Nagu, jah, sa saad tarbida alkoholi 18-aastasena, aga sa saad osta alkoholi 20-aastasena. Täiesti nagu, see ei ole isegi 21 ja 20. Ipoloogiline täiesti. Peale kontserti. Tere hommikust, käes on reede ja me suundume lennujaama. Ja selle mehe tuhlid on ikka veel siin ukse juures. Ei ole. Võibolla peaks tšekkama. Aga võrra. Aga kohe kui lennujaamast on, siis ma pean ruttu tegelikult käima korra kodus läbi ja minema otse proovi. Mul on tänas kaks UV showd. Nii et ei puhka me midagi. Töölainele tagasi. Let's go! Spirit broken.
Ma tulin paariks päevaks ja siis ma escape'in tagasi praegu. Ja ma tulin tagasi. Juhan siis teile update'id oma seiklustest. Nii, ütlesin mille noema. Vaatsin taksoinni 17 euro koju. Mida pekki? Okei, võtan, lähen CityBiga. Vaatan kõrval parklas. Ma olen käinud kaks korda niimoodi autoga, et ühe korda parkisin üles, sinna lennujama, et teine kord sinna alla. Ja nüüd lihtsalt lähen ja ma olen nagu, kus kurad see parklan? Ja ma ei leidnud seda parklat üles, mul läks nii palju aega selle peale. Ma olin täitsa peks, mul on kiire juba, ma ei saa aru, kus seal. Näitab lennujamist parem, aga seal ei ole mitte midagi. Ja ma olen mingi, mis asja, ma ei saa aru, kus see parklan. Tellisin takso. Okei, see vend oli okei. Sõitsin koju, aga pidin uuesti takso tellima. Sest ma olin just mingi, ma oleks võinud see sama takso, keeruline, ma olen sõltada. Nii, ja siis niigi on kiire, eks ju. Ja siis istun autosse, et hakata kruusitelmini poole liikuma. Ja siis ta mingi, oota, mul teeb arutu see telefon ja starti. Ma mingi, aga mul on tegelikult kiire, et tahaks sadamasse minna. Ja siis ta, okei, sõidab siia. Ja ta ei saanud aru üldse kuhu minna. Ma ütlen talle, siit edasi. Teab siis, ma mõnegi, ei, siit edasi. Kuhu? Sinna? Jaa. Sellistel hetkudel ma olen mingi, siis võiks just olla mingi vend, kes saab aru, et meil on kiire. Aga kas ma selle teile seda ütlesin, et mul on kaks UV-d niimoodi ära, et 19.32 siin samas kruusitelmines ja siis ma jooks rüpsutasse kella 8. Nii et mul on täna siin ühest kohast teisi jooksmine. Õudne. Wow. Artist. Jama. Wow. Nii uus majad isegi kileäärmel peal. See tuleb meiega. Siin on veel igast huvitavaid stagikesi. Vaatame, mis sojalet see on. Siin on meil siis, hautis ja siin on mingi sõber. Nii äge ülikond. No, sa jäädegi. Chef. Hiinas. Hiinas. Rar. Simona on siin, pane passi valmis. Tehtud. Esimene. Esimene tehtud. Teine veel. Ai üle. Kui palju võimsamalt mõjub näiteks üks trummar, kui lisab... Ruttu ripsudesse. Jah, ma lähen niimoodi ripsudesse. Otselevalt. Õues on juba pime. No nii, kell on üks öösel. Ma olen siin reaalselt puhanud. Mingite asjade kõrnud järele. Ja tegelikult ma võtan siin selle vlogi kokku, aga ma räägin mõnest asjast, millest me ütlen rääkida. Aga võtame kõik selle asja kokku, räägin mingi detailid läbi, mida ma unustasin mainida. Reisist rääkides. Ma nii palju asju, mida ma ei jõudnud nagu rääkida või nagu mul on tunne. Aga nii. Kokkuvõttes väga tore reis oli. Nagu selline quick getaway. Sain natuke sellest oma keskkonnast välja. Et selles suhtes oli tore. Me jõudsime niimoodi, et meil läks lennuk alguses varem, sest meid oli nii vähe pardal. Ma ei ole kunagi vist niimoodi sõitnud, et nii vähe inimesi on pardal, ma ei tea. Siis Ryanairi maandumine, nagu what's up with that, see oli nii haige. Ma arvasin kohe, et maandumine oli üksju. Mul ei ole kunagi probleem olnud. Ma ei tea, kes seal roolis oli, ühesõnaga... Ma ei isegi hakka rääkma. Siis me võtsimegi takso, saime mingi uhke mersu, eks ju. Ja siis me võtsime kunagi ammu selle ööbimiskoha. Mina vaatasin selle põhimõttega, et ta oleks selle kontserti koha lähedal. Et meil oleks sealt lihtne edasi tagasi käia. Ta maksis suht vähe, ta nägi tiiselt välja. Jõuame sinna ja seal teast mingi, ma ei tea. Kuskil äärelinnas, mingi tööstuspiirkonnas. Ja siis, kui see takso just sinna ette jõudis, ta oli mingi, are you sure? Sest kui ütled, et kolm mimmot tulevad mingi hullult uhke mersuga ja siis lähevad lihtsalt kuskil sellisesse hostelisse või hotellimise jõus. Ta oli mingi, okei, whatever. Ja siis läksime sinna ja see tundus kõik nii kahtlane. See juba see, et mingi see kõne seal ja
ta rääkis minuga nii pikalt Enapolis, no selle hotelli nagu välimused kõige parem, aga nagu samas suva. Sellistel reisidel ma olen nagu, et ma lihtsalt käin seal ülemas, et ma ei, see ei ole mingi puhkusereis, kus ma vedan enamus aja hotellis, eks ju. Et jah. Siis vaatasin, et noh, taad olid üks huvitavad, eks ju. Siis ma hakkasime magama jääma ja siis tuli mõte, et tavai loeks reviewsi korra sellest kohast, siis me ei lugenud. Ja see oli mingi, insects, mingi putukad ronivad ringi ja don't stay there. Ja siis me oleme siis nagu, okei, fun times. Siis kontsertipäeval me läksime hommikus sööma, see oli väga nõnju koht, soovitan. Väga mõnus koht. Siis käisime shoppamas, ma olen nagu imestunud, kui mõtetu valik on Rootsis, nagu mis siis see kuidagi väga random, mina nagu, ma ei tea, ma lootsin, ma saan endale midagi osta, et nagu äge mälestus, aga ma ei saanud mitte midagi põhimõtteliselt. Mis ma sain, me läksime sinna mingi normal või mis iganes nüüd, see on, ta ei ole Tiger, aga ta on sellisel igast kraami. Ja ma olen nagu seal maal, kus ma ostan pigem suht samu asju kogu aeg ja mõtlesin, et why not proovida mingit drugstore, mis ma räägin ainult Estonishit, vabandust, ma ei suuda, aga et võiks proovida vahepeal ka nagu mingit teissugust meiki, et nagu mingit teisi brände ja siis ma leidsin, ma ei tea, mis selle brändi nimi on, Warpaint, makes sense, Warpaint. Ja ma ostsin loose powderit, ma ostsin selle valge ja siis banaana oma. Ma olen sellest banaanast nagu kuulnud miskit ja siis ma nägin ja ma olin mingi mainat. Sest et need translucent, ma ei tea, kus neis igas on, eks ju, puudrid. Ma ostan neid ühte firmat, seda Maybellini lilla skarbis seda ja ma ei ole nagu väga katsetaja. Aga siis ma mõtlesin, et why not, see maksab üleselt mingi 15 euri, ma ei tea, kui palju maksab. Ja need olid mingi 4-5. Nii et ma minu arust proovisin kontsetti päeval, ma mulle meeldis, ma ei tea. See on kis, et ma ei saa aru, mis nüüd vahe on, siis ma olen meil, jah. Tassime aperoli, lihtsalt enamus kohad on tee aperoli, mis on nii huvitav. Ja siis samamoodi nagu restorani oli päris raske leida linna pealt, nagu näiteks Eesti mõttes ma mõtlen mingi, Rotterman, mingit igast kohad, kus on mingit rassid asjad, no seal ei olnud, seal lihtsalt ei olnud. Ma ei tea, kuidagi rallakas. Ja lõpuks leidsime seal mingi purksi koha, kus oli tegelikult üli hea purks, nagu oh my god, jälle friikad olid nii hea, ma soovitasin mina. Ja sealt me avastasime mingi selle pirnisiidri ja see pirnisiidr oli nii hea. Ja siis me ilmestad pärast veel. Tas veini osta, et enne kontserti natukene siis veini juua. Ja noh, seda ma ei teadnud, et Rootsis toidupoodides otseselt alkoholi ei müüda. Et selle jaoks ma peraldi alkoholi poodi minema, mis on väga huvitav, aga noh, kefe. Ja samamoodi huvitav see, et 18-aastasena sa võid juua, aga 20-aastasena sa võid alas osta. See on ka huvitav. Meil oli algselt plaan, et uksed tehakse kontserti lahti 17.30. Et tavai kell 5 startime kodust. Nii. Kell 4 hakkasime alles linnast nagu mitte liikuma, aga nagu, et kell 4 veel oli mingi, et tavai lähme käime paastuhtu läbi. Siin pidime juba teelda poodidesse minema, ajasõnaga. Ja lõpuks mingi 16.20 äkki saime takso või midagi sellist. Ja me jõudsime mingi suht mingi kell 5 alles oma hotelli. Ehk siis ajagraafikast põhimõtteliselt tund aega maas. Sest mingid räiged ummikud olid. See mees, kes meid sõidutas, ütles, et tavaliselt see teekonna jupp mingi seal linna sees on tavast 5 minutit, aga praegu see oli 20 minutit. Ma olin mingi, of course, nagu selline naljakas, et reisil olles unustada ära, et on olemas selline tipptund. Ja siis tegelikult me saime suht kiiresti valmis. Ma olin korda ennast. Ja võt, selles mõttes oligi tore, et see kontsertipaik oli meie kodu lähedal, sest et me ei läinud sinna kava mingi 10 minutit tegema. Ja ma ütleks, me jõudsime suht nagu vara sinna, selles mõttes, et tegelikult nagu seal oli nagu mingi järjekord juba tekinud, aga pärast ma hakkasin vaatama, et enamus inimesed üle peale meid. Ehk siis, kui me näin sisse saime, siis tegelikult, kui me sinna kontserti saali sisse läksime, siis tegelikult, kui me läksime kohe sinna ette, siis me olime suht lähedal. Aga siis oligi see, et me olime nagu, et tahaks võibolla juua ka midagi enne. Ja noh, et võtame kaasa. Ja siis seal oli nagu eraldi ala, kus sai alkoholi tarbida ja see on selle eesmärgiga, et kuna see kontsert oli 13+,
et siis ei ole see, et sa võtad sõbrannale joogi ja lähed, eks ju, vaid, et täiskasvanud joovad oma joogi seal ära. Ja siis oligi see, et ostsime need siidrid. Ja siis hakkab minust välja pidime, siis turvad nagu ei. Ja me pidimegi seal koha peal selle, no selles alas jooma selle ära. Aga see ala oli nagu reaalselt nagu, on lava siin, siis publik on siin ja see ala oli siin. Ja ma olin mingi maagu siia ei jää kontserti nautima. Ja siis ma olin, et ma tahan tegelikult ruttu ette ritte minna, sest ma olen reaalselt õppinud seda, et pärast peatselt. Ma tahan kõike artiste näha nagu lähedalt. Kui ma juba lähen sinna kontsertile, kui ma maksan juba selle seisupileti, siis ma tean, et ma võin olla see mimmu, kes läheb ja siis jääb 4 tundi järjekorras, et saada esirita. Ma päriselt olen see mimmu. Sest ma mõtlen, et ma tahaks seda näha, ma tahaks kogu seda showt nautida. Ma ei taha niimoodi, et ma umbes poole ajast ei näe, vaatan kellegi kaamera kaudu. Ma ei taha. Ja see oli, kui ma mingi ruttu kaarisin, noh, päris kiiresti saame tegelikult tehtud. Ja siis läksime sinna tagasi, aga see oli nagu mingi, et aha, me poleks siis alkoholi võibolla võtnudki, kui nagu ma oleks teanud, et see võib seal olema. Ja siis oligi see mingi soojendusekt. Ta tuligi täpselt tabi pealt, 9.30 pidi hakkama, ta tuligi 9.30. Aga siis ta lõpetas kõik 8 ja teid. No ma ei tea, mis keda alustama pidi, aga selle kirjast 21.30 saab kontsert läbi. Ma otsin 40 minutit teda veel. Natuke nõnekas. Aga ta tuli, kõik oli väga tore. Lihtsalt on nii see, et nagu ma ei ole kõige pikem inimene ja siis nagu mul vahepeal jäi kael haigeks, sest ma pidin kogu aeg niimoodi reachima. Siis mingid pikad tüdrukud seisid mulle ees ja ma olin mingi super. Ühesõnaga, et ja sellest retkel ma saan aru, et nii harva kui ma käin kõikidel kontsertidel, siis ma juba sihin sinna ette ritta, okei? Et nagu ma tahan, et ma saaksin head videod, ma tahan, et ma näeksin seda inimest päriselt ilusti, sest näiteks mida ma väga ootasin, oli see lavashow, sellepärast, et ta on ise tantsija. Tantsija olnud või noh, nüüd ta on pigem lauljaks ju. Ja ma teadsin, et ta tantsib super hästi ja see tantsushow on kindlasti äge. Aga mis juhtus? Noh, see on kindlasti see, et ta on teinud selle programmi niimoodi, et noh, mõni lava ongi teistugune. Aga näiteks, kuna seal oli see lava üpris nagu samal pinnal meiega, siis neil oli mingid osad nagu maas või nagu mingi pingi peal ja siis nagu esimest 3 rida ma arvan nägid seda ja siis ülevased inimesed. Aga kõik, kes seal taga olid, nad ei näinud. Et nagu hästi palju kohti oli, siis ma lihtsalt ei näinud, siis ma panin lihtsalt kaamerad näha, mis seal toimub. Aga jätkuvalt, mis ma tahan südamele panna? No ma ei saa rostlastele seda südamele panna, aga kui sa käid kontsertitel, palun naudi. Sul ei ole vaja tervet kontserti filmida, päriselt. Kui sa tahad filmida, mida mina näiteks teen, toimib väga hästi. Mingid lemmikumad laulud või mingi koht, kus sa näed, et on visuaalselt äge, tahad midagi filmida, eks ju. Maks 10 sekundit, sul ei ole rohkem vaja. Tuleb su lemmik laul, filmid sellest 10 sekundit korras üle enda naudi. Meie ees oli mingi mimmu, kes lihtsalt snappis terve aeg, et on lihtsalt kaamera must, nagu mida see filmik, kus kaamera must on. Ma tean, mul seal oli ka mingid, siin vlogis on ka mingid kaamera osad mustad olnud. Vahepeal, aga tõesti, no võta see ja sul on aega see väike, aga no mul vahepeal oli üks hetki, kus ma pidin kohe tabama ja siis ma olen mingi aeg. Aga jah, et nagu mida terved kontsertid, nagu palun naudi ja nagu ma tundsin seda, et või nagu ma näen seda ise omast käest, et miks inimesed võibolla ei vaibi, mitte vaibi, aga nagu ma näen, et inimesed nagu seisavad, et kiire laulis siis on niimoodi, on see, et enamust on eelist on lihtsalt see kaamera, nad on nii fokusseeritud sinna kaamerasse, et ma lihtsalt, mul on nagu kahju. Et nad jäävad sellest elamusest ikkagi ilma, sest nagu, mis see video sul on? Neid on tore tagasi vaadata, aga reaalselt ma ei vaata tervet laulu. Miks ma räägin seda sellepärast, et ma tean, et mul on noori jälgijad ka, et vanemad jälgijad on kindlasti sellest, kes pigem lähevad kontsertidelt nautida, kui vahepeal väike klõps, väike pilt, väike video, aga that's it. Lihtsalt nooremas generatsioonis ma tunnen, et see videofilm on hästi suur nagu, et sellele paneks sellest nii palju rõhku, et ma nagu tunnen, et see kontserti elamus võibolla jääb saamata. See on kahju, sest sa nagu ei mäleta midagi, sest sa võid mingi ametama filmist seal olema. Et see ei ole selles hetkes ja mul on nagu kahju, et eriti kui mingi suured artistid, kes käi igapäev siin nagu kus iganes. Naudilised seda, et mul su ees ta esineb sulle nagu enjoy the moment. Jah, räägib inimene, kes tahtis sealt nagu content endale. Aga ma mõtlen, et kui mu elutöö ei ole sisu loomine, siis mis ma nende videotega teen? Võibolla ma teeks 1-2 10 sekundist videotud, et siit. Ja siis
lihtsalt, et for the future, nagu the future, et nagu lihtsalt kunagi tuleb, kus vaadab, oh my god, hää. Aga asjaga, väike, mitte õppetund, aga nii. Kontsert see läbi, väga tore kontsert oli. Siis läksimegi Stockholmi linna tagasi, tegime aperoli jälle. Tähendab, meil oli see teema, et mida see aperoli ja mida kuskil olnud. Ja siis me lõpuks saime kuskil pääsest hotelli, restorani, baarist ja mis igas. Ja siis läks ma koju. Ja mõlemal õhtul me tegisime Mäkki, sest nagu see oli saadaval seal, see oli lähedal. Või not. Me olime tegelikult mega väsinud, aga me vaatasime edes mingi kolme nöösel alastajafatlust. Ja see oli nii põnev. Ja siis hommikul ärksime üles, tegisime takso, läksime lennujaama. Tulime seal, tulime lennukiga Tallinnasse ja nägin Dianat ja siis läksin kutsu UV-dele. Miks ma olin ka natuke pinges, oli sellepärast, et need mõlemad UV-d täna olid teissugused. Alustame, sest esimene UV, mis meil oli, oli siis meie vana kava järgi. Ehk siis see, mida me tegime järjest aasta aega tagasi. Ja nagu me pidime meelde tuletama ja siis mul oli see, et ma tantsisin nagu teistpidi. Et ma olen harjunud kohe tegema paremal kõike ja kuna Simona on ka harjunud paremale tegema, ta vaata ei tee väga tihti, siis ma tundsin, et mul on lihtsam teha teistpidi, sest ma olen see nii kehas, et ma suudan nagu kohe automaatselt switchida. Ja siis õppisin kõiki poole ära, tegime selle ära, see oli väga tore. Teeme väikse treileri siis ka järgmises vlogi. Järgmises vlogis. Kuidas läheb minu laste esinemine tähtide lava saates? Kuidas läheb Vitamin Valley üritusel? Kuidas läheb Eurovisioonil? Meie Eurovisiooni aeg on käes, eks ole? Ma tean, te vaatasite videot, et nagu Maarit Eurovisioon oli nii ammu. I know, I'm sorry, aga I'm trying! Jääme praegu nende juurde ja kindlasti tuleb palju muud ka, aga need on need, mis mulle kohe meenusid, aga palju on meil tulemas, nii et jää. Ühesõnaga ma soovin teile ilusat hommikud, õhtud, päeva, millal igalast sa seda vaatate. Ma loodan, et see pisike reisiblogid käed teile meeldis. Ja mul on siin joo veel tulemas Amsterdam, Poola, nii et kontenti tuleb, Türgi tuleb varsti, oh my god, oh, ühesõnaga, get ready! Ja mina olen siis magama ja aitäh, et vaatate. Ma olen väga-väga tänulik, ma saan aina rohkem aru, kui õnnistatud ma olen sellega, et ma saan nagu jagada teiega oma elu ja teile actually meeldib. Aitäh teile väga. Ja jah, näeme järgmises videos. Tšau!